Imeneyi chifukwa ya nthawinso imene watipatsa kuti tikhoza kugawana mawu a Mulungu. Nkuonera kuti ino nthawi iyi ndiyosowa imene ndithu kupezeka ndi moyo lero. Sizinatengere ife kukhala zakudya zabwino kapena malo ogona kapena madzi, zakumwa zomwe tamwa zatipanga ife kukhala moyo, ayi, si zonsezo ayi ndithu. Chimene tipange ife kukhala ndi moyo ndi Mulungu mwini mphamvu, amene ali mphamvu yotenga moyo komanso kukhalitsa moyo, amene ali mphamvu yovulaza moyo komanso ankhale kuchiza, ndi amene ndithu watipatsa ife nthawi iyi. Chikhala kuti no ndi anthu amatisunga ife, bweza mwina ena sanakatilola kuti inu ndine tipezeke tili ndi moyo. Zoonana kuti no ndi dziko limene tili kukhala lomwe tikuziona, akamwalira munthu oti ngosauka, anthu salankhulapo zambirimbiri. Akamwalira anthu mwina oti ngotchuka, oyimba, kamwina ngolemera, kani anali nduna boma, kanali osewera mpira otchuka amene anthu dziko lapansi amapanga value, anthu amachitopeka nyimbo, kumayimba nyimbo, "Ambuye munali kuti wakuti amwalire?" Koma ndi mafunso onena kuti no si mafunso ena kufunsa Ambuye, chifukwa ndi iyeyo amamatipanga ife kukhala ndi moyo, ndi iyeyo samayenayo mphamvu yakutitenga. Mulungu sayang'ana nkhope, andi Mulungu safunsa munthu ufuna kupanga kanthu. Iye alibe deputy, ali yekha, amamati akafuna kupanga chinthu amachipanga. Ndiye ndithu timafuna leronso tikhale tikugawana mawu amene ndithu akuchoka m'buku lopatulika, amene akuchoka m'buku la Machitidwe Atumwi chapter 2. Tipite Machitidwe Atumwi chapter 2, kumene ndithu mawu a Mulungu akufotokoza mawu otsogolera kuti tsiku la Pentekosto. Koma tifuna tiwerenge ndithu mawu amachoka ku 30 verse 38, akuti, "Koma Petro anati kwa iwo, Lapani, batizidwani yense wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera." Haleluya! Tifuna tipemphere. Ambuye, mukwezeke, mutamandike, Mulungu wamphamvu zonse, chifukwa cha mawuso amene ndithu mwatigawiranso lero kuti tikhoza kunyotsolerana wina ndi mnzake, chifukwa kuti mawu anu, Ambuye, ndimene mapezamo moyo, tikhoza kuyenda. Ambiri akhoza kutilankhula kudzera pa foni, kakudzera face by face, koma sangatipatse ife moyo. Koma inu mukalankhula, Ambuye, mumationetsera ife moyo, kuti munthu amene angamve ndi kukhulupirira aupeza moyo. Ndikupemphera mu dzina la Yesu kuti, Ambuye, mulankhule nafe, mutiphunzitse, mutilalikire, mutizindikiritse, mutidzudzula, mutidzudzule ife, Ambuye, tili pano. Mu dzina la inu Yesu tapemphera, amen. Ya, nguonera kuti no mawu afotokoza ndithu ku buku la Machitidwe Atumwi chapter 2 verse 38, kunena kuti no Petro atafunsidwa funso ndi abale, Petro atalankhula za zimene zinachitika mu chipinda chapamwamba, anena kuti anthu anabwera kuzungulira malo amene abale amapembedza Mulungu. Ndipo mawu amene analankhula Ambuye wathu Yesu Khristu pamene amachoka kukwera kumwamba, una kuti, "Musachoke mu Yerusalemu muno kufikira mutalandira mphamvu za Mzimu Woyera," chinachitika. Ndipo chitachitika, nguona kuti no anthu anadziwa kuti ine ndalandira mphamvu, chifukwa tino pali mawu amafunuza kuti no chizindikiro choti munthu walandira Mzimu Woyera. Kuchichewa timakamba kuti chizindikiro, pamene kuchizungu kuli mawu omwe kuti chizindikiro ali ndi ma word awiri, signs and symptoms, kunena kuti pali zina zimene mukhoza kuziona. Tikamati ma sign a malaria, ndiye kuti timaona munthu akusanza, munthu akunjenjemera, ya munthu akuonetsa thupi limaoneka msungu. Komano pali zina zimene makhala ma symptoms zimene munthu amazimva ekha mkati, kuti akumva kuzizira ndi akufuna akhale pa dzuwa, koma kuti gunda thupi lake kumveka kutentha, koma kuti akumva kuzizira, akunjenjemera. Zina zimene amazimva mkati mwa thupi mwake zimene inuyo ndine sitingazimve, koma munthu amakudwalayo ndi amene amazimva. Ndiye munthunso amene ndithu chachitika chachilendo pa moyo wake, amene ndithu mphamvu ya Mulungu yamkhudza, amene ndithu Mzimu wa Mulungu wabwera ndikumudzaza iye, kapena kuti kumubatiza iye, kapena kuti no kuti watsika walowa mwa iyeyo. Mwini wakeyo amadziwa ndithu zimene wamva, amadziwa ndithu ni chachilendo, ndithu ndi chatsopano chachitika. Of course, pamene paso pali mavuto akulu kwambiri, na kuti no, anthu ambiri ataona kuti anzathu akulankhula malilime, iwo anaona kuti no, tayesa kumatalephera. Ndi chimene achita, anangoyambapo nawonso kumalankhula malilime awo, ngakhala Ambuye mulibemo, bola akhale malilime. Ndiye nguonera kuti no, kuona anzawo akuyikidwa manja akugwa, anaona kuti ine nkapanda kugwa ndiona ngati chiwanda changa nchokanika. Ndiye anadzigwetsanso nawo kuti no, abebetse service. Koma chomvetsa chisoni nchiona kuti no, Mulungu amene kumpembedzayo ndi Mulungu wona kuti no, simunganthandizireyi kutero kunzoti silinganthandizire. Atafuna kupanga chinthu chomwe mutakhala pansi akhoza kupanga, mutakhala kuti mwakhala pa mpando kamwina ngoti ino kamuli pati, Mulungu akhoza kupanga. Ndi Mulungu amene sathandiziridwa ndi wina aliyense, amapanga zinthuzo ekha. And ngati timayikana manja, timangoyikana manja pakhoti Mulungu ndi mzimu amene amagwiritsa ntchito munthu kuna kuti no, mphamvu yakeyo kuti itsike, iyende kusokera kuti ndithu thupi lina la thupi ligwire ntchito. Ndiye ngonena kuti no, chifukwa amamulola munthu ayime alalikire, chifukwa amamulola munthu ayime aphunzitse. Ndiye afotokoza onena kuti no, Petulo atayima ndikumafotokozera anthu kunena kuti anthu asikuti aledzera ayi, koma kuti no, ndi Mzimu Woyera amene Yesu Khristu analonjeza ndithu kuti no, adzabwera pasanapite masiku ambiri, ndipo abale musatuluke mu Yerusalemu. Inde, nzoona kuti no, pamene Yesu amauza ophunzira ake ndi abale amene amayenda nawo, ndikukhulupirira kuti panapezekapo ena onaona kuti no, ifeyo ngona kuti tikumva ati ife Ambuye kuti tikalalikire kuti Ambuye mukudziwa kuti dzulo ife tinali sewa kuti ndipo kumene kutalalikira anthu amaombera m'manja, ndiona kuti bwanji lero tipitenso? Ngona kuti no, ife taona anthu ndithu ziwanda zikutuluka, taona anthu akuchiritsidwa, nzoona kuti bwanji titapitanso kuti zimene zikati mwina ku mphamvu ya Mzimu Woyerayo ikatipezere tili kumeneko? Koma Yesu anadziwa kuti ayi, kuteko nkhati zimene zimachitika makupatsani mphamvu, chifukwa kuti Yesu amapatsa ophunzira ake mphamvu kuti pitani mukapange izi, mukapange izi, mukapange izi. Koma nthawi iye akulankhula kuti no, ndikupita, ndipo ino musayendeyende, mudikire kufikira chatsopano chitachitikanso pa moyo wanu. Ndiye nkuonera kuti ino ndithu ndi step yofunikira kwambiri moyo wa Chikhristu umene ndithu titawuyamba ulendowu, nkuonera kuti timasowekera ndithu tidutse m'mastepe osiyanasiyana amene Ambuye akhoza kutitengeramo. Step yofunikira kwambiri ndimene Petro akuifotokoza onera kuti lapani. Kunoti kamakamba zakulapa ndikusintha chiganizo kapena kusintha kaganiziridwe, kunena kuti no, ndimayenda dwachedwache, kuti ndikafuna kupanga zinthu ndimangozipangira, nali munthu woyenda monga wopanda mbusa. Ndiye ndamva uthenga wabwino, ndikutenga moyo wanga ndikumpatsa Yesu, kotera kuti sindidzayendanso moyo umene ndimayenda kuti ndikafuna kupanga chigololo ndakapanga chigololo, ndikafuna kukaba ndingopita kokaba, ndikafuna kukalezera ndingopita kukalezera, ndikafuna kukasuta ndingopita kukasuta, ndikafuna kuti ndipite kanena mabodza ndingopita kukanena mabodza, ndikafuna kuti no, ndikapange ndipite kwa sing'anga ndingopita, ndikafuna kuti no, ndipite mbali ina iliyonse ndikungodzipangira. Oyenda opanda mbusa, oyenda kuti umangoyenda dwachedwache. Ndiye tikafika kuti tamva uthenga wabwino, timasowekera ndithu tipange chisankho kuti ndifuna ndiziyendabe mayendedwe angawa kapena ndikufuna ndithu ndiyende molingana ndi chifuno cha Mulungu. Ndiye tikapanga chisankho choonera kuti no, ine kuyesa kwanga, khama langa kuchita, chifukwa tino zabwino zimene zili zonse tikhoza ife kuzipanga minus Yesu, ngoti sizotigula ife chipulumutso. Tikhoza kutenga ndalama zathu kuwagayira anthu, tikhoza kunyamula ndalama zathu kuwamangira anthu manyumba, tikunyamula ndalama zathu kuwagulira anthu chakudya, tikhoza kunyamula ndalama zathu kupanga zosiyanasiyana, matupi athu mwina kutenga kwanzunza mosiyanasiyana, kuti mwina kapena Mulungu poona zimenezo tikapeze ife chipulumutso. Zonsezo zinalephera. Chifukwa chake Mulungu anadzichepetsa yekha ndikubwera pakati pa anthu monga munthu amene ndithu anadzafa kutikhetsera ife mwazi, kuti mwazi umenewo nzoti nokukhale nayo mphamvu yakuti tsuka ife machimo athu. Ndiye tatembenuka mtima, nguona kuti pali step ina imene imakhala yofunikira, imene zoti ino timakabatizidwa. Timakabatizidwa. Ubatizo uli ngati chithunzithunzi, ndi chithunzithunzi cha zenizeni zomwe zachitika mkati mwa moyo wako. Ubatizo ndi chithunzithunzi cha zenizeni zomwe zinachitika mkati mwa moyo wako. Munthu anapangidwa magawo atatu: thupi, moyo ndi mzimu. Kuna kuti no, thupi lili pamene popo kuthandizira moyo, kuti no, moyo ukafuna kuona udzigwiritsa ntchito maso athu amali kuthupiwa. Nzoti no moyo ukafuna kuyenda, uzigwiritsa ntchito miyendo yathu kuyenda kupita ku tchalichi kapena kupita ku zinthu za dziko, mauchimo osiyanasiyana. Manja ali pamene potithandizira kuti moyowo ukafuna kugwiragwira kuthupi kuno, uzigwiritsa ntchito manja athuwo. Kutereko thupi lili ngati glove imene ndithu ili glove tonse tikuidziwa, ili mdzala 5, koma glove pa iyo yokha singathe kupanga kanthu kufikira ngonena kuti no glove mkono upisidwe dzanja. Likapisidwa dzanja menemo, dzanja likamatosa, nayenso glove imatosa. Dzanja likafumbata bakera, nalonso glove imafumbata bakera. Komano tikatulutsa mkono mmenemo, ngona kuti glove kuisiya potero choncho, imakhala choncho, sipanga kena kalikonse. Ndiye ngonena kuti no moyo wa munthu chovala chake ndi thupi. Thupi limathandizira moyo kuti no udzitha kupanga zinthu ku dziko lapansi kuno. Chifukwa limafotokoza tsono kuti no moyo manapangira Mulungu, nguona kuti ukuyenera upange chisankho moyo chofuna kukakhala ku paradaiso kapena ku helo uli mthupi. Moyo umayenera kupanga chisankho unakali mthupi. Ukatuluka mthupi, kulibenso kwina kumene moyo ukhoza kukapanga chisankho chotani, chosankha imfa kapena osankha moyo. Kutereko ndithu timayenera kusankha moyo ukanali mthupi, imfa isanachitike, kuti no thupi ndi moyo zisanalekane. Ndiye tifotokoza onena kuti no kutereko munthu akamva uthenga wabwino, moyo umali mkati mwa thupi lathu. Ukamva uthenga wabwino, kugwiritsa ntchito makutu athu mmene muli mabowo amene mawu amalowa nkumamva mkatimo. Ukamamva, una kuti zimafotokoza ndithu, afotokoza ndithu, zimanena mtumiki wa Mulungu, zimanena abusazi, zimanena aprofetizi, zimanena aphunzitsizi, ndithu zoona, ndithu ndithu akufotokoza za nyengo zanga. Chachikulu kwambiri nchoonera kuti tidzichepetse. Kutereko step ya munthu wina aliyense amene sanapange chisankho chokhulupirira Yesu sikukapereka dzindalama ku tchalichi, sikukapereka chuma chathu kapena katundu wathu ku tchalichi. Nkhani ife tidzichepetse kuvomereza kuti zoonadi, Ambuye, ndili pano, ndipo mwa ine ndekha sindingathe kudzipulumutsa, koma ndikufuna inuyo mundithandize. Step imene munthu akhoza kuitenga yopita kwa Yesu Khristu ndi step yongovomereza kuti, "Ambuye, ndili pano ine wochimwa, ndipo Ambuye, lowani mwa ine, mudzitsogolera moyo wanga. Pa ine ndekha sindingathe kudzipulumutsa, koma inu mulowe ndipo muchite mwa ine ndipo mudzitsogolera kuti ndikayende moyo wokusangalatsani." Ndiye munthu akapanga step imeneyoyo, zimaoneka ndithu zophweka, koma ku dziko la uzimu chimakhala chatsopano chachitika. Haleluya! Ndafotokoza onera kuti no kuti zitachitika zimenezozo, pamene no munthu amatengedwa kukafuna kuti akatani, akabatizidwe. Ndiye tisiyeke pamenepo kunena kuti no thupi likuthandiza moyo umene uli mkati mwanu kuti no uzitha kupanga interact zinthu zimene zili ku thupi, kuti muzipita ku ntchito, muzipita ku business, muzipanga zina ndi zina, muzipita ku chalichi, thupi lanulo. Chifukwa makamba kuti no nkhati moyo wamkati mofuna kugwada, thupi liso limagwada. Ngati moyo wamkatimo uli wodzichepetsa, thupi liso limaonetsa kuti munthu ungodzichepetsa. Munthu sangati, "Ine sindimadzikuza," koma mayendedwe ake wapinda kansanaga ngati uta, ukuyenda wavala chikabudula chako ngati ukalowa khomo lalikulu, wayoyola, ukuyenda ngati ukalowa chikhomo chachikulu, koma munthu oti no ukuyenda kakhomo kakang'ono. Anthu amadziwa kuti mkatimo muli mavuto, munthu ali mkatiyo ngosatheka. Munthu ameneyo akasintha, kumene kuti no tikamati kulapa ndi change of mind, una kuti no ukuchoka moyo wachinambalala, moyo umene umayenda wekhawekha, moyo umene umangochita zinthu mwachisawawa, ndiye ukutenga moyo ukumpatsa Ambuye kuti iweyo ukhala kubode, Yesu moyo adziutsogolera. Ndiye nkuona kuti pamene ukutenga moyo kumpatsa Ambuye, ndiye Yesu namafotokoza, "Bambo, mavalidwe achikabudula sitivala chonchi. Timayenera kuti kabudula muvale, muyike ndithu. Ngati mavala 30, mukagule 30. Ngati mavala trouser 40, mukagule 40. Mavala 20, mukagule 20. Ndiye timayika lamba." Mudzadabwa munthu uja amayoyola, koma kena kuyamba kukwezera trouser ija mpaka mwamba. Munthu uja samapisira, wayamba kupisira. Munthu uja samameta, wayamba kumeta. Munthu uja samasamba, wayamba kusamba. Munthu uja samapita tchalichi, wayamba kupita tchalichi. Munthu uja amamenya, wasiya kumenya. Munthu uja amatukwana, wasiya kutukwana. Munthu uja amaba, wasiya kuba. Munthu uja amachita zosiyanasiyana, amakhala kuti wasiya, chifukwa kuti munthu uja mkati muja. Wasinthamo chifukwa wasintha mkati, kunjakuso umasintha. Amayi anapita ku msika ogula kasiketi kakang'ono kopitira m'maundomo, nkumabwera mtchalichi ndikumakakokera kuti kafike m'mapazimu. Chomwe chili chaching'ono ku msika, kupita kunyumba suti chikati kwana ayi, chidzakhabe chaching'ono. Ndiye Yesu Khristu amakutsegula maso kuti pofuna kugula chinthu, timene kugula chinthu choona kuti ino tikavale, osati udzikavula poyendayi, tikavale, chifukwa anthu ambiri tili nawo amene ali mmaso awo koma saona, ali mmakutu koma samva, chifukwa tingoona kuti no, iwo mkati mwawo muli mavuto. Koma ukakumana ndi Yesu, ngoti Yesu amakusintha, umadziwa ndalama yako ukagula chovala choyenera kuvala, osati chong'ambikang'ambika. Umakagula chovala, umakagula zinthu zoti zikuthandizire. Ndalama yoti mukagule ndiwo, simakagula mapaudala ndi zina zotero kuti no mudzikongoletse, chifukwa chino pali zifukwa zomwe timapangira chinthu china chilichonse. Nchifukwa chani timapanga izi? Kunena moona mtima, pamakhala kuti pali zifukwa kuseli kwa china chilichonse chimene munthu akuchita. Ndiye thupi limathandizira moyo kuti ukachite zinthu ku dziko lapansi, pamene mzimu ndi ofesi kapena ndi airport imene munthu moyo umalandirira zinthu kuchoka kwa Mulungu. Haleluya! Thupi, moyo, mzimu. Thupi limathandizira moyo kuti uzipange interact zinthu za ku dziko, pamene mzimu uli pamene popo kuti ino ndi ofesi yoti munthu adzilandira za uzimu kuchoka kwa Mulungu. Ndiye Mulungu pamamuuza Adamu ndi Eva kuti no, mukadzadya chipatso ichi mudzafa ndithu. Ngoonana kuti no, Mulungu amalankhula chimenechi kunena kuti no, mudzafa ndithu, and amakamba za death, kuna kuti no, death munga tikudziwa kuti it's a separation, kuna kuti no, zinthuzi zinachitika ndithu. Imfa imene Mulungu amayilankhula tikuiona kuthupi kuchitika pana a Adamu ndi Eva, komanso inachitika kwambiri ku uzimu, kuna kuti no, mbali ya uzimu kunachitika separation, nakuti munthu ndi Mulungu analekanitsidwa. Chifukwa chake mudzamvera kuti Mulungu anamtulutsa Adamu munda mwa Edeni, anakansiya kunja, anamuchotsa mukupezeka kwa Ambuye ndikansiya kunja. And kunja kwa munda kunachitikako zambirimbiri zimene lero tikulimbana nazo kuti no, zikonzekenso. And nchifukwa chake zinapangitsa kuti no, Mulungu ataona kuti kudziko lapansi kulibe nsembe, kulibe china chilichonse munthu akhoza kuchita chomwe chikhoza kumguliranso moyo, chomwe chikhoza kumguliranso kuthekera kuti ubale umene munthu ndi Mulungu unasokonekera munda mwa Edeni ubwererenso, Mulungu anaona kuti no, mtengo woti munthu abwererenso pa ubale wabwino ndi Mulungu, pakuyenera kuti no, moyo wa munthu upite. Ndipo munthu amakhoza kupezeka ofera anthuwa kunalibe, ndipo sanapezeke kufikira Mulungu anapereka mwana wake wobadwa yekha, Yesu Khristu, kuti adzatifere. Ndipo adatifera ameneyo ndi amene akuti no, tonse amene tifuna kuti tipezeke tikhalenso m'badwo wina watsopano wa Mulungu uno, m'badwo watsopano omvera Mulungu. M'badwo watsopano umenewu ukupezeka pamene munthu apanga chisankho chomkhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake. Ndiye chimene chachitika ndithu pa moyo wa munthu, zoona kuti pali step ya namba 2 imene imachitika ya kubatizo, kuna kuti no, munthu akabatizidwe. Ndiye pali maubatizo ambirimbiri, eno omenyana mbama, eno omenyana chijudo kunsana, eno ongothirana madzi pamutu, eno othirana madzi pachala, ena okwapulana chitsache, ena. Pali maubatizo ambirimbiri, koma pali ubatizo umene tumafotokozedwa kunoti kamakamba za ubatizo ndi chithunzithunzi cha zenizeni zomwe zachitika mkati mwa moyo wako, kunoti ngati moyo unamkhulupirira Ambuye, moyo wapanga chisankho chosayendanso monga mwa dziko lapansi, koma wapanga chisankho chomkhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako, ngonena kuti no, anthu pamene mmanyamuka kupita ku madzi kukabatizidwa, kukachitira umboni za zimene zinachitika mkati mwanumo. Chifukwa tino Adamu ndi Eva atalengedwa ndi kuchimwira Mulungu, ana awo onse amene amabadwa, amabadwa anawa, tonse tabadwa kuchoka kwa mbewu imene iyi, kwa munthu woyamba Adamu ndi Eva, amene ndithu anatulutsa mtundu wonse wa anthu umene tikuona dziko lapansi uno. Mulungu sanalenga anthu 500 pakamodzi, kapena sanalenga anthu mwina 50 pakamodzi. Mulungu analenga anthu analenga munthu mmodzi. Mmodziyo munapezekanso wina anatuluka mmene munzimayi, mkazi amene ndi Eva. Ndipo ataberekana, ana onse akubadwa, akubadwa anthuwa, koma ku uzimu anthuwa ali akufa, amene akusoweka kuti apeze moyo pokhulupirira Yesu. Ndiye ndifotokoza onena kuti no. Ngona kuti palibe njira ina imene munthu akhoza kutuluka mu chigulu chimenechi cha anthu ochimwachi. Njira yake ndi kufa. Kufa kwake sinukamba imfa yolowa mbokosi, ayi, kuti mwaupeza moyo, mumayenda mukufuna kuli mtanda wa Yesu, tsopano mwaupeza moyo. Nyimbo iyi ikhoza kuyimbidwa ali zoona kwa munthu amene anapanga chisankho chokhulupirira Yesu, komanso ikhoza kuyimbidwa nyimbo iyi ngati chipongwe, kuti munthu akumwalira ndiye mukumuwuza kuti waupeza moyo, pamene munthu apita kumanzunzo. Ndi chipongwe kwa munthu womwalira, chifukwa ngono ndimene funa kufotokoza chiona kuti no, ndikamakambaona kuti njira yotulukira mu ufumu wa mdierekezi ndi imfa, tifotokozera munthuyo afe kuthupi, ufe ku zinthu za dziko lapansi, ufe ku zinthu zimene zili zosangalatsa Satana, zimene zili zoyipa zotsutsana ndi Mulungu. Chifukwa tikamakamba uchimo, ndi zili zonse zimene umachita zosemphana ndi Mulungu, ndiye uchimo. Sitingaulembe pano kuti uchimo ndu ukapeza dziko lina kuliso zina zimene zili zosakhala bwino. Ndiye uchimo ndi china chilichonse chimene chili chosemphana ndi Mulungu. Haleluya! Ndiye Bible fotokoza onena kuti no, palibe njira ina imene tikhoza kutulukira mu ufumu wa Satana, ndi imfa. Imfa yake sitikamba yolowa mbokosi, koma tikamba kufa, kuliletsa thupi lako, kuletsa kusiya machitachita oyipa ndi kupanga chisankho chomkhulupirira Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. And tikamkhulupirira Ambuye wathu Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu, ngona kuti no, polowano mu ufumu wa Yesu Khristu timabadwamo, kuna kuti no, sitimazidziwa za Yesu ndipo sitikuzidziwa. Tikusowekerano tiyambeni kukhala moyo wa Yesu Khristu, tiphunzire, chifukwa amene kuti no, iwo onse otsogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu ali ana a Mulungu. Chifukwa kuti sudziwa kuti tiyenda bwanji, sudziwa kuti tidzimba bwanji, sudziwa kuti timakhala bwanji, sudziwa kuti kupereka timatani, sudziwa kuti tino mavalidwe timatani. Kutero nchifukwa timafuna tizikhala nthawi yophunzira mawu a Mulungu. Upeze malo amene abale amasonkhana, udzikamva Baibulo limati chani, udzikamva kuti ziphunzitso zimati bwanji, udzikamva kuti kodi ngotino pokhala kuti ndakhulupirira ndingayende bwanji kuchoka panopo, pokhala ndinokhulupirira kodi banja ndingalipeze bwanji, pokhala ndinokhulupirira kodi no ndingatani pamene ndadwala, pokhala ndino munthu wokhulupirira ndingatani pamene ndili pamaliro, pokhala ndino munthu wokhulupirira ndingatani pamene anthu andisankha kuti ndikhale mfumu, kuti ndivomere kapena ayi, ndingatani ine pokhala kuti no ndine munthu wokhulupirira koma ndine bwana, kuti ndingatani ine pokhala ndine munthu wokhulupirira koma ngoti ndakhala ndikudutsa mwizi, kuti ndingatani? Zoti no, timakazipeza zimene zijazi pamene talowa moyo wodzichepetsa, funa kukhala pansi pa abale ena atiphunzitse. Ndizikhoza kuchitika amene akuphunzitsawo na anthu osauka, iwe ndiwe munthu wochita bwino. Amene akuphunzitsawo ndi ana, iwe ndiwe munthu wamkulu. Koma umayenera kuti udzichepetse, chifukwa mu ufumu wa Yesu Khristumo iweyo si dodayi, iweyo si wamkulu, iweyo ndiwe mwana. Ndiye umayenera kuti udzichepetse ndithu kuti uphunzire step ina iliyonse imene ikuyenera kuti munthu akabadwa mwa Yesu Khristu ayiphunzire. Aleluya! Ndifuna kuzionera kuti no, tikamakamba za ubatizo, ndi chithunzithunzi cha zenizeni zomwe zinachitika mkati mwa moyo wako, kuna kuti ukwauza anthu kutereko ndithu. Mwambo wa ubatizo uli ngati mwambo wa maliro kapoti burial ceremony. When we say burial ceremony, it's not a process to kill someone, koma I can say that it take place when a man is already died. Kuna kuti no, ndi mwambo umene umachitika kwa munthu amene wafa kale. Tikamati ubatizo ndi mwambo wa maliro, and tikamati burial ceremony, si mwambo oti mukupita umene ujako ndi miyala kuti tikapha munthu, yayi, koma mumapita ukasonkhana kwa munthu amene wamwalira kale. Ndipo maliro akachitika mwa mwambo wathu wa Chimalawi, timagoneka kuti mwina munthu akhoza kudzuka. Tipange verify kuti munthu wamwalira ndi anthu amene tiyika mawa, kuti mwina pakati pa usiku pakhochitika china chake. Nikona amatenga akuluakulu kuzungulira chitanda chija usiku, ankhale usala, kuti aonetsetse kuti munthu uyu akupitadi zona, kuti munthu uyu watisiya. Ndiye zona zimachitika zimenezi kuti pakhale verification. Ndimafuna fulozoonera kuti amfumu amakauzidwa anthu asanayambe kulira, chifukwa zoti mudzayamba kulira munthu ali mmoyo, ndi zimene sili kuzifuna pamudzi pano, ndi milandu. Koma tifoti muyambe kulira amfumu mutawuzane, pafumu atsimikize kuti munthu wamwalira, ndipo akuluakulu amudzi atsimikize kuti munthu wamwalira. Akatsimikizira, pamene amapereka okay kuti mukhoza kulira, tiyeni tikati na mpingo titere, titere, titere. Ndiye ubatizo ndi mwambo wa maliro ako. Amayi, mukamati ndikukabatizidwa, kuti no, mukawuza anthu na kuti ineyo ndinafa. ku zinthu za dziko lapansi ndipo ndabadwa mwa Yesu Khristu. Nchifukwa amene kuti mukabatizidwe m'madzi ambiri, osati kungokumba chipuwu mtchalichi, kungotenga chibeseni basi. Awa ndi abwana, akamba potenga matekenya kunyanjako, akamba potenga matekenya ku mtsinjeko, koma tifatirani adzingolowa mu chipumu. Koma si mawu a Ambuye. Mawu a Ambuye akamba kuti mukabatizane malo onena kuti no mukamvike munthuyo monga munthu amalowa mudzenje, akamire ndipo akatulutsidwenso. Kumirako anafa, ndipo kutulutsidwako wauka mwa Yesu Khristu. Aleluya! Ndiye ife tikuzoona kuti no kutere kwa anthu ambiri nkuonera kuti sitidziwa ona kuti ubatizo ndi mwambo wathu wa maliro, kunena kuti no pamene mukabatizidwa makhala kuti mukanena ndithu kuti no mukachitira umboni za zimene zinachitika mkati mwanu, ndi chithunzithunzi cha zimene zinachitika mwa inuyo. Kodi amayi, kodi abambo, munakabatizidwadi inuyo ku nyanja, munakabatizidwadi ku mtsinje kuja inuyo, kuti munafadi ku dziko lapansi, kapena munakabatizidwa chifukwa cha chipembedzo, lero nkubwerako nkumafunafuna Mzimu Woyera? Are you sure kuti Mulungu amene amafuna munthu afe ku dziko lapansi kuti no akabadwe mwa Yesu Khristu, Mulungu alamulira chimenecho, chifukwa anabwera kudzafera anthuwo ndipo anasiya pologalamu yake imeneyo, ndipo sidzasintha? Anthu akhoza kuisintha, koma Mulungu adzatulutsabe basi kuna kuti no munthu akuyenera kuti alape mu mzimu ndi muchoonadi ndipo adzalandira Mzimu Woyera. Mugeza kuti Mulungu angatenge Mzimu Woyera nkupatsani inuyo pamene mwachita chinyengo? Haleluya! Chifukwa tino azibusaso ambiri, azitumiki ambiri a Mulungu, ifeyo ngoti tili pa mulandu pamaso pa Mulungu, kuna kuti tayika m'manda anthu amoyo. Ndikuyamba za ubatizo, kuti ubatizo ndi mwambo wa maliro wa munthu amene wafa kuza dziko lapansi. Kodi nzoonadi mmene tinabatiza amayi aja, mmene abatiza abambo aja, kuti no anafadi ku dziko lapansi? Andi njira yabwino kwambiri yombatizira munthu siyochita kulengeza kuti fuati tikhale ndi ubatizo, no kuti papita zaka 5 tisanapange ubatizo, tifuna kupanga ubatizo. Chimenechi nchipembedzo. Koma tikamakamba zoti munthu akabatizidwe, munthu amve kuchoka pansi pa mtima kuti na amayi ndi abambo, ine abusa, ine aprofeti, ine atumiki, ngoti ndikumva kutsimikizika ndithu kuti ine mukanibatize ine, ngoti no njira ya dziko sindidzayendanso. Ndipo munthu akayimbedi nyimbo kuti mtanda ndi njira yani, ndi njira yakwathu. Koma ngati munthu tikumtenga, muchita kuona kuti munthu mwamuyika m'bokosi. Munimvetsere bwino, amayi ndi abambo, notino munthu ndikuti afe kuza dziko lapansi, ndiye munthu mwamtenga, mukuyenda naye, mwamuyika m'bokosi, ndiye munthu akhosomola, munthu apeza kuti akudzikanda, munthu apeza kuti no ali maso tong'otong'otongo, amene tusanafe. Ndiye kuti no kungomtenga munthu amene ukamkwirira kumanda munthu wamoyo ndi mulandu. Kukakhala kumudzi kuti mwatenga munthu wamoyo ukamkwirira, ndiyoti amfumu akuimbani mulandu, ati akuimbani mulandu, ndiyoti aboma akuimbani mulandu. Koma mupange verification kunena kuti munthu yudi wafa ndithu, akuoneka kuti m'bale yudi wachokadi kuza dziko lapansi. Koma munthu mukambatiza, mutu mutuwani dzimametadzi, mukambatiza tuwani dzimene dzimangirira zimayizi, tuwani mamavalira, tuwani mamachitira. Nchifukwa chake lero ntchito ikuvuta kwambiri, ntchito ya Mulungu, foti no room yakulapa kumene kuyenda ku chinyengo chikulu kwambiri, ndipo chinyengo chafika poona kuti ifeyo azitumiki a Mulungu chatifikanso ifeyo sitinachione. Andi nkulimba mtima ndikumakauza anthu emwe afa mu dzina la Yesu ndipo mwaukanso. Hey. Nchifukwa chake lero tili ndi anthu ambiri amene tikapita nyanja zimene tabatiza mu anthu, tikapita m'mitsinje imene tabatiza mu anthu, kutereko ndithu mumve kuna kuti no ubatizo ndi mwambo wa maliro wa munthu. Nchifukwa tikapeza lerolo nthumbira zambiri zaguvukira guvukira, anthu anaukamo. Tinati anthu aja afa, koma anaukanso, ngoti na ali kuchita zinthu zawo za dziko. Koma mwapeza ndine Mkhristu wovomerezeka, ine ndabatizidwa, ine ngoti no ndimadya mgonero, ine ngoti ndine mdindo, ine ngoti ndine motere motere. Chifukwa tino pali timabuku timene azitsogolo anakhala pansi nkupanga ona kuti no kodi ife tingamatani, ndi mfundo ziti zimene tikhoza kutsatira kuti no mpingo wathu munthu akapanga izizi ndiyo akhoza kukhala Mkhristu wovomerezeka. Ndiye ndinapanga mfundo 16, ndinapanga mfundo 17, ndinapanga mfundo ka 20, kuti munthu akwenda aphunzire kalasi, akamaliza kamene kaka basi ndakabatizidwe. Makambatiza munthuyo chifukwa cha kabuku. Ena ayi, ngoona limene pali panopomu akhale Mkhristu wathu wabwera, watha panopo 3 weeks, tikambatize. Ena anabatizidwa chifukwa kuti pamalopo afuna kuti akusunge wewe ukhale membala. Akakulekerera, akapanda kubatiza mu chiphunzitso chawo, akapanda kubatiza mu mpingo wawo, ndiye mpingo wina anapezwa anangokutenga ukobatiza msangamsanga, uchita kuti no amba kutenga anthu ena okhala membala wawo, dziti anabatizidwa mpingo, ine ndine Mkhristu wovomerezeka, ngobatizidwa mu mpingo uwu. Komatu ngati inabatizidwa kuseri kwa Yesu, ngati inabatizidwa molowetsedwa pa window, zoona kuti no Mzimu Woyera amamafotokozedwa sadzabwera pa ife, chifukwa kuti panayenda chinyengo. Koma choyambirira, munthu akusowekera ndithu atembenuke mtima, atenge nthawi yakuvomereza kuti nabadwa wochimwa ine, ndipo ndekha sindingathe kudzipulumutsa, ndipo ntchito zanga zabwino sindizitama kuti ndo kupereka kwanga kukhoza ndigulira chipulumutso, kupereka chakhumi, kupereka chani, zina zine mukhoza kupereka dzombolo kasidi, zina zonse sizikundithandizeni kugula moyo. Kuti kugula moyo kuli pafupi kwambiri, kuti mawu ali mkamwa mwanu amene mumva lero, mawu a Mulungu, musaumitse mtima wanu, muvomereze ndi kulapa tchimo ndi kulisiya ndi kumkhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Mukatero, ngonena kuti no kuzimu ndithu chatsopano chimakhala kuti chachitika, chimene chimasuka kuti mukamamva mawu chimakula. Lero anthu akhala mu mpingo zaka 20, zaka 50, koma sakukula moyo wa uzimu. Chifukwa chani? Kulibeko mbewu imene inadzalidwa kuti ikhoza kumakulako. Chifukwa chake lero munthu amati akati abwere, akhangati Mulungu amugwiritsa ntchito, amadana nazo. Haleluya! Ndiye ngonena kuti no timafuna ndithu masiku amene tikhale tikufunyulula, tikhale tikuzukuta, tikhale ndithu tikuyang'ana makona ena aliwonse, kuti kodi nkuona kuti ineyo mmene khakalowa m'madzi, mmene khakabatizidwa adi ineyo, kodi ubatizo wanga unalidi mwambo wa maliro anga? Chifukwa kuti ubatizo ndi mwambo wa maliro basi, zili choncho ndithu. Amayenda abambo Lusakani, ndiyo tino munjamafuna zoonera kuti no palibe njira ina iliyonse imene munthu adzatulukira mu ufumu wa Satana. Njira yake ndikufa, andikufa kwake sikulowa m'bokosi imene timakudziwa kuti ah, kwauje kuli maliro, no, koma kuti tife ifeyo ku zinthu za dziko lapansi ndipo tikabadwe mu ufumu wa Yesu Khristu. Kodi inuyo zinachitikadi choncho mmene ankakatibatiza muja? Ambuye akudalitseni chifukwa chakutenga nthawi yakumvetseranso mawu a Mulungu, kufikiranso nthawi ina imene Ambuye atikomere mtima kutipatsa ife kuti tipitirizenso gawo limeneli. Ambuye alemekezeke. Tiye tipemphere. Ambuye mukwezeke, mutamandike, Mulungu wamphamvu zonse. Inu mukhale pamwamba pa china chilichonse, ndipo Ambuye mupitirize kulalikira kunsi kwa miyoyo ya abale komanso alongo. Mu dzina la inu Yesu ndapemphera, amen.